ibiri kubera i Bujumbura biteye ubwoba ndetse biri ko bituma abantu batandukanye basambura amazu yabo bakimuka ndasubiye ko bahereza mwiriwe nshyashya mwaramutse bivanye naho buri umwe umwe wese aherereye abanywanyi bacu ndabahaye kaze muri aya makuru agezweho muri uyu mugoroba wo kuwa mbere amakuru rero araza kwibanda ko avuga cyane mu bisata bigiye bitandukanye nk'uko tubikora iminsi yose ndabahereza kaze badukwiriye bari mu ntara zitandukanye z'uburundi ndabahereza kaze yabari mubihugu vya afrika no kumigabane ya kure muraza gukurikira rero ofyinji nkuko mpejeje kubibabwira dutangura ayamakuru mugisagara cha bujumbura ibibaye nibara likomeye ndetse abantu batandukanye boba batanguye kwimuka bibereye ku mutangano aho benshi bita ku gasoko mu gisagara cya bujumbura inzu ziri kubomoka kubera imigaga ndetse hari ubunywero bumwe bwoba bwatwawe bukamirwa n'ubutaka benshi rero bakaba bageze ubwoba batangwe no gusambura amazu yabo batangura kwimuka ndetse bakaba bavuga ko ibiri ko bihabera ari ibara rikomeje kugwa ndetse biragaragara ko uruzi ntahangwa ari rwo ruri kuhereza inkombe muri uyu munsi muraza gukurikira rero byinshi ku buryo burambuye aya makuru kandi turaza kubashikiriza ikindi ncegeranyo kirekire kivuga ku rupfu rw'umukenyezi arise ntawe kagiye yoba yariciwe mu rugo rwa generale isidore ndeho ku bwayo batazira na kubade muraza kumviriza rero byinshi nk'uko abantu batandukanye babandanya bashyira amabanga hanze twababwiye ko yoba bayarapfiriye mu rugo bwe bahicaje gusangira ariko kandi hari ibyari byanyegejwe byose rero byagiye ahabona muraza gukurikira iyo nkuru ni ndende muraza kuyumviriza ku buryo ubu burambuye cyangwa usabane uko ufyonda kuri sabusukurayibe cyangwa isabune niba utari wafyonda ko ntibuke no kubisangiza bagenzi abo kugira badacikwa n'amakuru dushikiriza iminsi yose ndaguhaye ikaze ntuze gucikwa dutangurire kuri ibi bihejjeje kubera mu gisagara gisagaraca bujumbura kuri mutangano abantu batandukanye bo baba bafise impungenge kandi bamwe baba batangiye kwimuka no gusambura amazu yabo inzu rero ziri ko zirabomoka cyane ndetse abenshi bagasigura ko ziri zibomorwa n'imigaga ni inyubako rero ziri ku mutangano aho benshi bita ku kasoko mu gisagaraca bujumbura ndetse izo nzu zirabangamiwe zibomoka kubera imigaga aho twavuga nk'inzu harimo ubunywero bw'amako zikaba zamaze kubomoka nk'uko bigaragara kuri ayo masanama muri ko mubona muri ekara zanyu abantu batandukanye bakaba batanguye gusambura amazu yabo amabati baka jana ndetse iyo migaga biboneka ko iri ko iva ku ruzi ntahangwa abari muri ako gace bose bafise ubwoba iyo migaga iri ko iva mu ruzi ntahangwa ishobora kubashikira umwanya n'umwanya ndetse bamwe bakaba batanguye kwimuka nk'uko nabikubwiye si ubwa mbere uruzi ntahangwa rw'ihererji nkumbi hari n'ubwe cyashize rero abenshi bakaba bari mu ruzi. ndetse hari bamwe buba bafise amikoromakeyi bakaba bari basaba kugarukirwa ndetse abenshi rero bari kubara muri ayo mabati kugira baje kuyadandaza basi babone ibyo kurya abakorera muri izo nyubako bose bo baratangiye kwimuka bajya mu bindi bice kugira ngo ubutaka butazobamira ibara rero rikomeye cyane ndungurzi ntizaragira icyo zivuze kuri icyo kibazo gikomeye cyane kandi kigeramiye abo ku mutangano karuriro rero ni inzu yarimwo ubunyweropamakoba yamaze kubomoka yose ikaba yatumye n'abandi bagira ubwoba bakaba bafashe ibintu bitandukanye byubatse inzu zabo bagatangura kubisambura ndetse bagahunga

mu yandi makuru kuri cacagiranyo mpejeje kubabwira ahindwi nzi zirarangiye ikiziga cumu Kenya nyize ari isi ntawe ukagiye gitowe mu ngagara karisiyenefu mbere y'aho ahuze sodeco ibi rero byavuzwe kuri urwo rupfu ubu ku munsi w'imana hari ku itariki ya kane ukwezi kwa cumi na kabiri umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kabiri hafi y'isaha zitatu z'ijoro umupfasuni elena akora ku bitaro rwakaredi yarungitse odiye muri gurupe watsapu y'abahuze biga kuri yekore paramedika redegitega benshi bita mediko eleni akaba yarasaba uwo muhe nimero y'umubyeyi nka nk'inshuti ya Alice yavuga ko Alice amerewe nabi cyane ko yinjiye ahantu batamuzi ko atazi ko ahava inyuma gato Ellen yarungitse ubutumwa buvuga ko byaheze Ellen yaranze kuvuga aho yabonye alice ntaho kagiye ndetse icu elene yemerana uko mu gatondo yari kumwe na alice ubutumwa rero bwavuye ku mupolisi akorera kuri zone ngagara buvuga ko iryo joro alice ntaho kagiye n'ubundi mugabo we ataramenyekanye bazanywe muri zone ngagara babuhanije mu migongo ari intere alice atambaye ubutumwa buvuga ko abo bantu bazanywe n'abapolisi bagendanira eneraisndhoubwayo batazirana kubande mu modoka y'akazi ya, ya eneai kubgayo kandi ko general yahamagaye ku telefone asaba kubakira abo bantu ubwo butumwa buvuga ko igipolisi chance kubakira kubera catinya ko bapfira amugasho mu gatondo kareko kw'itariki ya gatano ku kwezi turimo ikiziga muri karitsene csmianyz imbere y'ubwinjiro bw'ahahoze sodeko ikiziga rero cabonywe ubwa n'abakozi bakora muri garage itracom bita kwaziranotse iri imbere y'ahahoze sodeko babonye kiziga bwa mbere bagisanze kitambaye baraheza baragifuka ubutumwa buva muri bamwe mu bakozi baho buvuga ko iryo joro imodoka ya jenarine iriho ku bwayo yaciye ibandanya kuri shanika biragoye kuruhu ibyemezo ariko bibaye ari byo byose gura ko imodoka yoba yarijanye wa mugabo ataramenyekanye ikintu ni uko ikiziga cya lise ntawe ukagiye cajanwe mu buhukiro bw'ibitaro bwa karere kiza kumenyekana neza ku munsi wa gatatu ku igenekerezo ryindwi kigarama inyuma y'umutaka bewe rero bishikiye mu burukiro kuraba bimwe mu bintu rero bitangaje ni kugeza ngaho bamwe bamukubita bamukenyezere yitwa ko ari umugenzi wa ise bose rero batari bwatangaze uwapfuye uwo ari we naho mu ntango byavugwa ko ari nta kagiye yakubitiwe aho batamuzi ibyemezo byinshi byerekana ko yari yasanzwe aziranye na generare isidore ndiho kubwayo batazirana ku bade ndetse mu gatondo ku akane kwezi kwa cumi na kabiri bari basangayicayi muri resitora buja cafe ibi birazwi n'abantu benshi bashimye kunuma ibyo bazi harimo nomurwizatunga yarishije fagtura jenerali sidore nk'uko vyoba byaratanzwe n'abegereye uyu murwizatunga abakozi ba buja cafe babarasebwe kutagira ico bavuze kandi bikorwa byo kubatera ubwoba biguma byongerekana nk'uko abahegereye n'abahagendera babimenyesha kubera iki abatwara buja kafe badakeneye ko bimenyekana ko nakubade na arice basangye muri icyo gitondo ese boba bashaka guhishira iki turafise yandi masohoko avuga imigenderane ya arice na nakubade ndetse tashimye gushira ahabona ivyo yatanze kuwumutekano batanze amakuru radiyo inzamba agateka kawe yatangaje ko k yinjiye kwahokubwayo ari ukwezi kwa, kwa nyuma y'umutaga asanga abamurarira abatahari arinjira yihereza imfungurwa nakavinyu radiyo yavuze ko naadeyoba yavyuwe n'umwana aza kuraba i ari gipfungu cy'umwanya uri hagati hagatih akubade ya byukenigge ya lisite gukubitwa na baradira na kubade yakubiswe azirikiye mu gihe mu gatondo yari arasangira na kubade amakuru ya radiyo inzamu yavuze ko abapolisi bamaramaye kubona uwo muntu yabinjiranye batamubonye ariko iyo nsiguro ntikwiye icyo conyine nticyo umuntu akubitwa akicwa kandi asanzwe azinanye na uko amasoko atandukanye yemeza ko hari umuntu w'umugabo yakubite wahuye ne kwa nakubade ndetse mu gihe yari hari uwavuze ko uwo mugabo yahuwe ko yashatse gutabara arise ntaho kagiye ndetse akaba yarakubiswe n'abo bapolisi ayo makuru rero ahura n'ayo kuri zone ngagara avuga ko Alice yaje abuhanye n'umuntu w'umugabo ataramenyekane kandi nawe nyine yari inpe yuzuye amaraso uwo muntu rero ngo kugeza ubu ntago yari yamenyekana amakuru rero dutararonkera ivyemezo avuga ko hari abapolisi babiri bararira jenerali sidorndho kubwayo bafunzwe bazira urupfu rwa kagiye makuru kandi yandi dufisa abandanya yemeza ko jenerali sidorindho kubwayi yaciye arungikwa mu rugendo rw'akazi hanze y'igihugu yoba yitezwe kugaruka ku itariki ya mirongo ibiri ukwezi kwa cumi no kuvuga ku munsi wejo ivyo e bigashimangira ko kugeza ubu nankubade tarasambishwa ku bijyanye n'urupfurwa ari se ntawe ukagiye mu isi ari isi ntawe rero yabaye yarashingwa inkweto mu buryo bapfuye ku mpanda ku wa gatanu heze hari ku itariki ya cumi na gatandatu ukwezi kwa cumi na kabiri umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri inaka kabiri hari ibibazo byinshi rero bikeneye inyeshu ca mbere kubera iki nk'umukenyezi wa lice eren yanze kuvuga ko yakubitiye yongera aranumekizigaciwe gitowe igipolisi e coba kirarondera uwo mukenyezi ngasigure ivyo yabunye ikindi ni uko kuva isaha zitatu z'ijoro eni ntiyavuze ati bya heze acara hagarika ku arise yoba yari amaze yamaze gupfa icyo gihe kuko arise cyo baca arasabye utubisiye kugira isaha y'urufu rwa arise nawe akagire imenyekane neza umunsi wa nyuma wa arise nawe akagira ugenze gute ku itariki ya kane kigarama avuye kuri bujakafi yaciye aje ahe ko bagiye barakurikirana na generale ndebe ko ubwayo buba bagiye hamwe inyuma y'umutagaho yari yazanywe n'iki kwa nankubade bapfuye iki kugira akubitswe nihe nyungu bujya kafe yoba ifise mu kurondera kunyegeza ibyabaye uyu mugabo yuba agera we we yuba arinde ari hehe nibyo bibazo rero bikirimo igifungo ndabakenguruke cyane banywanya umudahwema wo gukurikira amakuru n'ibiganiro shikiriza ngaho kuriyumvanisha kure uyu musore ari kubwira ngo umunsi w'ejo ntuzacikwe n'andi yose tuzobandanya gushikiriza imana ibahe